Welcome back to my YouTube channel. Ngok YouTube channel sopé nolu appíngém kumrígsudung. Ngo silo dung sé noluk kolok anu video ko bomabil gítungku, sat video na sémpé. So ngolu sé agé ngonyanna, mane asi filter oka asi aimang jega sé émpila asi filter ring agé bonaisudung anné. So bonaila sé ako bonaila léta, odokké sé sin agé bonaila létung sé. Sém supak kuliyé, odokké ngolu aru ektangko bonaiyé. So ngolu bonainam dém nolu kaalangka, rings bonaila sé ngolu agé bonaisula. So mur dokké last dopé kaal dolang, odokké sé ektangko bonaila létung, so kuli dubong supak. Sém kuliyam gela, odokké ngolu ektangko bonaiyé édém part, appí dém kangabla dudung part part pé léngkanyé kapé bonai dakson. Odokké so, ngonyanna mistri agé sulak bona, agé ké sulak bona. Odokké, édém ngok anu video édé bona, so video émpé video anu émpé édé bona. So rings ngolu agé rel dungai, 1500 ko, odokké supak ngolu agé bonaisulung. So, agé bonaisunam dé pak aiya rak rénam dém ya. Kapéna mílo saitangko rak 2000 ko gída, odokké 2000 do ek tractor so sen gebel pada, odo ngolu gasum ko bonaila rak, bonai bom mílo, édémpé mane agé lagel bonaisunam dé pak aiya rak. So, sé bí kuli bomla dubong kapé. Odokké supak ngolu sém kuli gelam bonaiyé, odokké nolu kaal do photo katto ko video. Dé, bonainané katok sé atak lalin dubong, sé pa ko lalin dubong. So ara sémpé malikil bonaidangna. Dé. Odokké sé tingém yetta sé, ti sé. Dé. So sé ting kírí sé aiya bokkai mang bol kamang émpi sémpé concrete. Lapage, mologla lata. Ekta, supak aru ektangko bonai mílo filter dé. Ektangko stand, ektangko asi, odokké ektangko filter. So tintangko ring lagi. Ngolu tinta ring dém agé bonaisuru bona. Idé ruing ké ting sé sob toldak, kintu so arasong malungnam da dok rémak gamda. Sé, pura taku gupak pasa. Dé, supak aru ektangko bonaiyé, bonainam dém nolu kaal dotok kapé iyésém. So ngolu agérém start pamébong, so nolu video dé skip mapé kaal dotoka. Nolu sin agé bonaisulaipé ringém katok asi filter. Idé okai dubong, supak sé arangké sémpin, sémpin arangké dém, idé. Idé. Idé bohol dém, édík lagi sunaném kaala bonaitubong, bohol. Idé. Supak iso, sen gebel langabo mébong. Édík la iso, tini bostangko malik pai. Sé finally ager geram tobong, katok sé poka dalai ngap tobong. So sém ngolu ekdin ko lai, siyum ké yumal lai, odokké yampo kuliyeku. So supak ager adai kabong. Odokké sé ajo ngatkang. Ngatnérém supak gíla ajo beye berém kídém dali malígéku, odokké solo. Gígí sato ngolu dalai ye paldém malígé. Ho ngatnérém. Sa geram tobona. Odokké sémpén gerdagbona, nolu kapé katon video dém, kapé okok mane kala okok kinton érém kapé gerdém gerdagson odokké nolu sin. So comment bilang appíngé, like, share bilang appíngé. Odokké sék sék ngok video channel sin subscribe marason nolu appíngé so subscribe bilang, odokké subscribe bilang, odokké appíngé support bilang, odokké video sin sokong kala podubong. Bye bye.